була бу 2016 сыллаахха начинающий фермеринэн граҥа киирсибитим. Уонна ол сүүйэммин майга ыллаҕым 2016 сыллаахха. Бу граҥҥа киирсэргитигэр бизнес-план диэн эбэһээтинэй ирдэбил баар дии. Ити кэйгитин хайдах суруйбуккутуй? Бэйэҕит сыалгытын-соруккутун, бэйэҕит инники үлэҕитин хайдах хайысхалаабыккытый? Оттон бу бизнес-план диир кылыттан эрдэттэн эрдэттэн холобур суоттанан балтараа миллиоҥҥа холобур тугу ылабыный диэн сүөһү ылабын дуу, техника ылабын дуу диэн үчүгэй батманык сурунан диска хуруннаам, хурунан бараммын специально оҥорор бизнес-план оҥорор киһи оҥотторбутум. Ол бизнес-плаҥҥар хуруйбуккун билигин төһө ситистиҥ? Оттон бизнес-планмынан барта бизнес-планмынан барбыта. Холобур, Сэттэ ынах ылабын диэбитим. Уонна Кытай тракторым техникам суох этэ миэхэ. Онон техника ылбытым, охсордоох техника ылбытым, мунньардаах. Уонна дойная аппарат ылбытым. Уонна тоннук хаҕалаабытым. Бастаан саҕалыыргар хас ыанар төбөлөөх Миэхэ бастыгынан икки эрэ төбөлөөх. Икки ыанар ынахтан хаҕалааммын ол граммынан атласпытым сэттэ ынаҕа. Онтон билигин хас ыанар ынахтааххыный? Билиҥҥи туругунан ыана оттон дьиҥинэн 30 төбө баар буолуохтаах билиҥҥи туругунан төрөөтөхтөрүнэ. Билигин буоллаҕына аҕыс төрөөн турар. Ото уопсайынан былырыын иэн холобура хас Былырыын буоллаҕына сүүрбэ 18 ыанара ынахтаах. Хаска тэрийдиэхтээххиний? 25-кэ. Хаһан буолуоҕай онтой? Отон бу быһылгы же буолар бу. Майгыл да этэҥҥэ төрөөтөхтөрүнэ отучча ыанар баар буолар. Ол таһынан барар холобур туохпунан бизнес-план таһынан тахсан барар. Былааҥҥа туох баарый? Оттон былааҥҥа диэн холобур ити этэргэ туох диэн ыанарын аҕынан эрэ үүтүнэн эрэ буолбакка эрэ аҥардас үүт эрэ буолбакка холобур этинэн эмиэ барыха. Мин холобур этинэн этинэн миэхэ бизнес-лаама киирбэтэҕэ. Ол чисто үүтүнэн эрэ дохуоттанан олорон холобур. Ону ол таһынан холобур именно ол сүөһүгэ үүтүнэн этинэн буолбакка эрэ сиринэн эмиэ дьарыгырыха. Бааһыналар бааллар холобур. Ити бааһына мин былырыын туохтаабытым холобур ити бааһына үлэтинэн былырыын хаҕалаабытым. Эбиэс ыстыбытым. Билигин ол эбиэспин үүннэрэммин холобур алта тоннаттан алта гааттан холобур 200 рулон ылбытым. 200-тээх. Инньэ гынан холобур бааһыналары сөргүтэн отунник эбиэс дуу суданка дуу үүннэрэн холобур киһи эбинэр эбит. Эбиниэн эбит холобур. Хаһаайыстыбаны тэрийии сүрүн кыһалҕаларын туохха диэн туохха кэллиҥ? Оттуур сирим холобур билигин кутуругунан миэнэ кыра кыра баай холобур соустугуннас диэбит курдук. Үксүн буоллаҕына дьон сирин оттугун. Дьоҥҥо туох арендалааҥҥын оттугун. Оту холобур от проблемата хотөһүнэн элбэх сүөһүлэнээн оччонон от наада бу дьиҥинэн. Ону холобур сириҥ эйиэхэ бэйэн суостугунан кыра буолар. Хатан хайабаккын онон дьон дьон сирин оттооҥҥун, туохтааҥҥын итиннэ чэ кыһалҕалар үүттэ Уонна үксүн туохха диэххэ бу туох Хэлээккэ диэбит курдук дьэ. Хэлээккэҕэ үксүн киһи ыктарар.